Nintendo Entertainment System Deluxe set. Batteries not included. Super Mario Brothers and other games sold separately. Mario! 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 Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game sold. The power glove for your Nintendo Entertainment System. Now you and the games are one. Everything else is child's play. Ultra's improved your favorite arcade game. First, we added 2 new levels, then packed it with bigger, stronger enemies, and a ton of extra foot soldiers. Next, we punched up the action with knockout new attack moves and crime-fighting scenes like the Ninja Castle. If that doesn't swell your shell, we made one more small adjustment. Introducing the new Teenage Mutant Ninja Turtles arcade game, today's biggest hit. For your NES. Free personal pan pizza coupon from Pizza Hut. What's it like to play the Nintendo Entertainment System? The Nintendo Entertainment System. Now, playing with power. Watch out for the guy. Right. The boy, where is he? Hey, here we go. Mark to the death door. Mom, ever heard of that? Star Wars, a force stronger than your parents doesn't want. Mario! Mario! Croeso i'r stream. Right. So yeah, gobeithio gallu gorffen e heddiw. Gawn ni weld. Gawn ni weld indeed. I ddim yn siŵr. Ond, mae rhaid bod yn positif. A mae rhaid mynd amdani. Mynd amdani, boy. So, dyma ni. Audio. Help. So, dwi ar 5. Fan hyn. Gwneud 7. So, gwneud 7 yn dychwelyd dis. Hello. Hey, shwmai o? Ti'n iawn? Here we go, Bill. Oh, fantastic. Oh, nice. Nice cael bach o gwmni. Yeah. Oh, good. Fi'n credu fi ar pwynt nawr, breaking point gyda'r gêm yma, lle fi wedi roi e lawr, mae rhaid i fi gorffen e heddiw. So fi wedi bod yn grindo a mynd trwy rediadau di-ri heddiw, a mae fi just ar y final slog yna. Ond beth yw e, fel pob gêm dda, wrth i chi mynd yn bellach, mae fe'n mynd yn anoddach. So, ond ie, mae fe just yn... Mae'n anodd weithiau, so it's all good. Yeah. It's all good. Oh, nice. So exactly running for Discord, maybe. Yeah, ydy e ar Discord? No. Be nawr? Stream the game trwy Discord. Ah, yes. Oh yeah, of course, yeah. Sorry. So, okay.
Na i neud hwnna nawr. Hey. Dyna ni. Ie, achos ie. Okay. Ydy hwnna'n edrych yn okay? Ti'n gallu gweld e? Yeah, we get got Awesome. Okay, cool. So nôl â ni. So fi credu penod 5. Mae yna 6 penod, right? Fi ar penod 5. Fi di skipo 4 achos mae'n solid. Mae dy fi penod 6 i wneud hefyd. A plus penod 4 un cymeriad arall. A wedyn fi mewn i'r final. So mae fe just o fewn cyrraedd. A gyda'r fel y challenge fi di roi i fy hun i actually cael y mas y ffordd nawr heddiw. I don't know. Sorry, fi methu siarad. Mae'n mynd i bod yn eitha agos. Dyna gyd. You know, falle byddai'n lwcus a neu hedfan trwyddo fe, ond yeah, I doubt it. Dyw Dwnsiwn y Dis ddim mor caredig a ni. Not for the faint of hearted, fi'n credu. So yeah, gawn ni weld. 4. Snap oer. Yeah, so mae'r un yma i wneud gyda fel mana a fel costs mana a mae fe'n style sydd ddim yn cyffredin iawn trwy'r gêm. Helo, Emrys, siwmai. Sut mae'r hwyl. Ond mae fe'n style pwysig i gallu wneud yn mwyn ennill. So, os dwi'n rhoi cefn fo'r las. Trwy'n y llo yw'r unig thing sy'n rhoi fi mana. Mae'n siŵr bod gen ti y Mrs mwy of understanding yn y byd. Na, ti'n gwybod beth, mae'n gweithio. Dyna'r unig reswm. So dyma yw last roll of the dice. Ei, ba-boom. Dyma literally fe. Achos fi'n occupied gyda dad duties a teulu duties nawr tan io nawr, so yeah, sy'n digon teg, ond yeah. A ti ddim really di bod yn rhan o'r unrhyw streams Dwnsiwn y Dis? So fi'n fath ti arno fe, achos ti gallu cael like cipolwg mewn i'r gêm, achos fi ddim, os fi'n gallu, fi ddim yn mynd i chwarae'r gêm yma nawr. Os fi'n gorffen e heddiw, byddai ddim yn chwarae fe tan fel fi'n neud rhyw gweithdi mewn ysgol neu rhywbeth. Achos mae just wedi dod i'r pwynt yna. Fi'n caru fe. Mae weird relationship dyn ni o ran y gêm, so just fi'n barod i gael e mynd nawr. Let it go. Oh god. Yeah. Well, mae'n good ti wedi joio'r game. Yeah, fi wir wedi joio fe. Yeah, dyna gyd fi'n gallu dweud, really. Mae fe'n good game, ond fi'n credu mae'r grach fi'n gwisgo fan hyn. So, ti'n gallu cael y Crys ti yma, weird triangle. Dyl ni roi'r link. Literally, ges i un tro'r Warzone heddiw a ges i stuck. Stick. Stick neu stuck? Ges ti stick gan pobl eraill yn fel... O, ti'n chwarae gyda Ydyn? Sorry, fi'n siarad gyda Rhys nawr, mae fe di roi ar y chat. Literally... Oh, gyda Graig. Right, Siom, ti am gadael Dwnsiwn y Dis a Worms WMD yn dweud... Whoa. Fi heb dweud unrhyw beth am Worms WMD. Whoa, hold the phone. No way. No way. Fi'n gadael Worms WMD unrhyw le. So, just... Mae hwnna... Dyw hwnna ddim yn mynd i ddigwydd. It's for life nawr, Worms WMD. A fi gobeithio bydd chi gyd... Chi'n gwella gymaint, boys. Come on. Dim ond un gêm nes i ennill tro diwetha. Nes i fel draw un a colli. Mae eSports Rhys yn dweud mwy o Among Us. Right, oedd Owain a fi'n cael sgwrs am hyn. A ni wedi lladd Among Us, literally. Avoid the pun. Ond literally, ni wedi chwarae fe gymaint. Fi'n credu mae angen bach o break. Ond mae Rhys yn hoffi Among Us. So,
Nawn ni cymryd y feedback, ond beth ti'n meddwl, o, wyt ti'n dweud e diwrnod o blaen o ti wedi cael llon polo Among Us? Yeah. Sorry. No more! Fi'n gweld yr appeal, though, ond it's just like, come on. Nice I trio pethau gwahanol yn dywe. Yeah. A fi'n dweud hynny fel person sydd wedi bod ar un gêm am fel y mis diwetha, neu 2 mis diwetha, so fi'n deall addiction, guys. Oh, God. Right. 5. Oes na sŵn fel beepo? Oes na fel cerbyd yn reverso? Mae'n y print fi. Beth ydy e? 3D print fi. Oh, 3D printer. Oh, right. Oh, man, cool. It's Sorry, all... I'm really fan of pen. Mae'n irritating. Yeah. OK, ma eSports Reese wedi dweud mwy o Among Us, new map, nes i joio'r hide and seek. Fi'n credu, pan mae'n dod yn mis Ionawr, so pan mae'r new map yn dod, gallwn ni cael tro arall. Yeah. On, you know, within reason. Na, mae hwnna'n digon teg. Am new map. Oh, God. Right, here we go. Snap oer. Croch andrych. Beth fi'n mynd i wneud fyna? Dwi dis ychwanegol. A snap oer nawr. Yn rhoi 5 i fi. Darn ar gyfer y rostio... O, fi angen darn 3D wedi argraffu pretty please. Darn ar gyfer y rostio'r coffi newydd. Chimney. Ooh, chimney? Chimney. Fi ddim gyda clem. Rannu'r llun yn y Discord a bydd ni gyda syniad o beth ti'n edrych ar. A fi'n dweud hyn, na, fi ddim gyda grydau Covid o wain. Dim request i fi. Bod yn really cheeky fyna, sorry. Na. Nid un fi yw e, cheeky bugger fe. Fi ddim yn offro gwasanaethau o wain i unrhyw, right? Disclaimer. Oh, God. Here we go. 3. So, os mae fe mwy mana, mae fe'n rewi un o dis fe. So, wneud hwnna fyna. Falle o ddim. O, dim ond ar 6. Fi ddim ar Discord ar fod, wneud llun WhatsApp, oce. O, un ar ôl. Bodlon tali. Mae'n bodlon tali, ddo, dyna ti. Sweetener. Oh. Cash is king. Wel, yr unig fath o plastic mae'n cael ar foment ar y ffilm yw PLA. A hwnna'n cael really, like, what's it called, like a melting temperature, I guess, like you sell. Okay. So mae ddim yn good am unrhyw beth sy'n angen... Oh, like, ddim yn coffi then. Na, fydd yna... Probably chimney ddim yn dda. Na. Probably got rhywbeth arall, I'm sure beth, like, PETG, neu PETG, ond sa'n cael unrhyw PETG. Rhaid i trio argraffu efo hwnna eto. Okay. Gwell mae slot. Go on, beth ti'n dweud o? We're just wedi like dylunio like stand, 3D stand i mountio graphics cards arno. Mae gen i 2 graphics card ni. But the original graphics card roedd fi'n prynu like pryd roedd fi'n 14 am y profiadau cyntaf fi. Hwnnw wedi marw. Oh, yeah. A wedyn y graphics card, yr ail graphics card fi, hyn actually gael gweithio. Ond rwy'n roed nhw ar stand, like okay. Ond dim just like, let's nail graphics cards. Oh, fel bach o hanes y fe? Bach o hanes, yeah, cute. O'r brwyddion meddwl, mountio nhw ar y wal. Ond nawr yn meddwl, pwy nhw'n stand, rwy'n ar shelf. Ond mae'n mynd i cymryd DVD 4 awr. Maybe 3 munud i printio stondin hyn. Really? Oh my God. Okay. So mae digon amser dy ti. Oh. Yeah. Oh God. Oh man. Mana. Longest print.
Fair play. We're just wedi bod yn printio allan like little stands of Star Wars figures. Alright. Oh, cool. Yeah. A fi wedi stampo fy hun fanna. Snap oer. Okay. Yeah. So, gyda'r round yma yn enwedig, chi'n gallu curo'r gêm, chi'n gallu curo ambell i gelyn heb defnyddio'r mechanic y mana yna, ond Yeah. wrth i fi mynd ymhellach yn y gêm, bydd y mana yn really handy. Felly, Nice. cefn fo'r... Right, double. Cefn fo'r las. 4. Boll twydol. Ah, mae'n... O, mae'n neud 5 anyway. So, yeah. Nawr, yn y bits yma, sim rhaid i fi canolbwyntio gymaint achos mae'r gelynion yn eitha gwan. Ond wrth i fe mynd ymlaen, beth chi'n ffeindio yw mae dewisiadau o beth chi'n pigo fel symudiad mor bwysig. So, fi'n trio cael stuff sydd ddim yn costio lot o mana. Mae hwnna'n double. Pan mae wedi uwchraddio, nhw'n eitha da ddo. Trwy'n gwneud 3 newid. So, os fi'n defnyddio, mae rhaid cael 6. So, hwnna'n dda i cael mana. Gwneud 5. O, dwi hwnna ddim yn newid, actually. Mae hwnna'n weird. So, sdim pwynt uwchraddio hwnna. Gwella 3. Ni ddim... O, hwnna ni'n gwahanol i beth o'n i'n meddwl. A ddechrau tro gwneud 4 crochan drych. Falle crochan drych. Dychwelyd 2 gwahaniaeth. Oh, well, alright. So mae Rhys wedi anfon 3D model. Yeah. Nice. Okay. Yeah, rhaid dim ond cael PLA ar y foment. Byddai ddim defnyddio ABS oherwydd does gen i ddim cael ventilation system. Right. ABS. Mae ABS toxic. Mae'n producer toxic things. Rwy methu bod yn bolyd adeiladu like container room, the 3D printer, and fans. Yeah. Digon teg. Hwna mae pet PTG yn iawn. Mae hwnna ddim yn rhoi bant as much. PLA yn okay. So, mae fi'n ffili cael PS I brif lyfr mewn ish. I fath i'n like 50 blynedd. Yeah. Yeah. Yeah, mae'n dibynnu, I suppose, y fath os thing ti'n mynd I creu. Yeah. Okay, nhw'n gwerthu 3D design am y parted am $50. Really? 6. Wow. Oh no, wait, what? Oh, the original STL files are available. Oh no! My link to your original file and 404. Sad. Pedwar. Gonna have to shut that beeping up. Mrs. V and Mental. Yeah, sorry. There we go. I think gallu dim ond clywed i'r pryd mae'n siarad. Na, ni gallu clywed e'n non-stop.
Oh, really? Oh, sorry, my Discord did on the... They won't like the land. If you plug them in a, like, arcade, I didn't try sensitivity. Okay. Cool. Diolch. So, ddim so ôl i'r hyn. Mae jyst yn swnio fel un o'r cerbydau na'n reverso tu fas, yeah. a ti just fel... Well, du. dwi bod yn gwrando ar fewn 5 awr, so... O, ti'n nymu fe te. Digon teg. 3. Ydy hwnna gwell? Yeah, mae yn well, actually. Yeah. Be ti ddim yn gallu clywed e bryd dwi'n siarad na? Yeah. Fi ddim yn gallu clywed e o gwbl nawr. In fairness. 3. A taflu dis. Boom. Yeah, so ti dal yn gweithio i ti, Rhys. Pryd wyt ti actually... Fi'n gwybod ti ddim di stopio achos ti'n gwneud cybac a jobs a dau fel busnes ar yr ochr hefyd. So wyt ti'n mynd i cael bach o break gyda'r teulu achos mae plant y ti hefyd o Rhys? Neu... right, here we go. Teclyn gyfais. Boom. Cefnfor glas. Gwneud niwed. 6. Bollten hudol gyfer tro nesa. So, na I cael break yn y bedd. Ei, dyna'r agwedd. Just bod ti'n okay i wneud. Dyna sy'n bwysig. Ti'n gallu cael massive burnout i ti, so just bod yn ofalus. Reit, hwnna. O, dim ond ar 6. Mae'r mana. Mana na. Dallu. Ww, look, ys dim ond 1 dreinio. Mana na. Du. Mana na. Du. Mana na. Du. So... Ooh, yes. Cefnfor glas. Boom. Gyrru... Neu cael break yn beth. Gyrru I ti mam nawr, gwrando yn y car. Ei. Diolch Rhys, just pa I gael ni tynnu sylw ti gormod. I suppose mae radio yn neud yr un peth. Right, W werth dis cost. Fi ddim eisiau stuff sy'n costio achos... Mae'n boen. Teclyn. Werth dis. -1. Rhys, os ti gallu ffeindio 3D STL file am yr exhaust thing na. Just anfon ei link I fi, a wedyn byddai'n print I fe, os ti dal angen fe, pryd bynnag rwy'n prynu, like, PTG filament neu unrhyw beth fel yna. Meddwl bydd PTG okay am fe, oherwydd... Gosod 2 copi. Be mae wedi wneud? Apparently, PTG yn cael glass transition temperature on 95 degrees. So ABS on 105. So hwnna'n okay-ish, efallai. Neu anwybyddu hwnna, dwi'n credu y move yna.
Gwella iechyd o 1, ennill 1 mana. So, na I safio fyny am hwnna. Unrhyw beth fi'n gallu ennill mana. Fan mawr o. Ar ddechrau eich tro. So mae 'da fi mana fanna. Mana. Dyna gyd fi gallu meddwl am. Mana. A wedyn fi'n meddwl ar office scene yna. Ti'n gofio pan mae David Brent. Right. Snap oer. Boom. Boom. Pimp. Cefn for glas. So yeah. Oh, guess o beth. Oh, fi 'di dechrau fel hobi newydd I fi a fy mab. A mae'n eitha nice, achos mae'n saith. Ni wedi prynu beginners, archery, proper bwa a saith. Fi'n gwybod fi wedi sôn am fe o'r blaen, ond mae actually wedi cyrraedd, a ni wedi wneud fel target practice yn y barn. A mae'n anhygoel. Ond sôn am y pethau bach na ti'n gallu creu gyda printer, mae yna little thing ti'n stico ar y bit sydd yn fel darn o plastic. Ti just yn fel notch things. Ti'n rhoi'r saith arno pryd chi'n... So, falle na I dangos ti llun o'na. Mae'n ffain, mae 'da fi'r spare un. Falle dylai tynnu llun o'r spare un neu ffeindio'r thing o'na. So at least bydd pobl yn gwybod beth mae fod I edrych fel. But na, fi'n ffain am nawr. Fi'n gallu defnyddio'r spare am nawr. Ond o'n I jyst yn meddwl, mae hwnna'n darn plastig really tiny, ond really bwysig, achos heb hwnna, chi ddim gyda unrhyw fel guide i'r saith I eistedd ar. There we go. Right. Nice. Costau gwella tri. Os ti angen sparrows? Yeah. Oh, brilliant. Just dweud o fi, os ti gallu ffeindio like 3D design ar-line o fe. Yeah. And fy neud fi. Ooh, cool. Oh, ma' hwnna'n awesome. Right. Beth fi'n mynd I neud? Right. Fi ddim eisiau defnyddio hwnna eto. So, na I cael... hwnna'n barod. Taflu hwnna. Emrys Hobo Hydrate ar y squash heno. Angen canolbwyntio. Dwi ddim eisiau gorffen y gêm gymaint yn fy mywyd. So, yeah. Proper mission heddiw. Gwerth dis minus 1. Di hwnna'n helpu. Yeah, actually, falle bydd hwnna'n handy. So gallu defnyddio snap oer fanna. A pimp. Yeah. Ond ie, mae'n really cool. Fi di bod I fel... Tio fel chi'n gallu mynd I llefydd a trio fe. O'n I wastad yn joio fel archery, seithyddiaeth. A... mae'n lot o hwyl. Right, gwneud newid. Newid o bimp. O, fi eisiau trwy'n y llo, so wna I defnyddio hwnna. Brewi un o disfe. Good. Tree, really high. Yeah, mae yn. Ar eilrif. So, minimum o 4. Damn. Ddim yn mynd I ennill y mana. Oh well. Dim ots. 11 gwenwyn yn adio fyny fan hyn sy'n boen. 14 fanna.
Pêl grisial. Credu ma dy fi fe nawr. So 3. Mae'n mynd i 3 niwed. A wedyn hwnna'n 3 6. Ie, bydd rhaid i fi wneud rhywbeth gwahanol te. So 6. So dwi'n defnyddio hwnna fyna. A mynd i gorfod dipo mewn i'r pêl grisial yma. A 4. O leia byddai'n gwella 3. Gosod 2 gopi o'r spel nesa ti'n castio. Bach yn... ddim yn siŵr am hwnna. Gwella. Beth ydy hwnna'n mynd i cymryd lle o ddo? Cost. Gwneud niwed. A gwella. Snap oer. Gwerth dis. Trwy'n y llo. Mae'r stuff yma'n gwell ddo. Gwella 3 ennill 1 mana. Mae hwnna'n rhoi 1 i fi o'r dechrau. A niwed o 5 yn mawr. Trwy'n y llo. So beth wyt ti'n gwneud nawr ar y game te? Ti'n like... So beth fi'n edrych ar yw, mae yna opsiwn, ti'n ffeindio spells newydd neu pethau newydd. Ti gyda'r opsiwn o swapio nhw gyda 6 yna. Ond so nhw wastad yn gwell. Mae rhaid chi feddwl yn ofalus iawn yn tactegol o ran beth yw'r opsiwn gorau i wneud. Achos mae hwnna'n edrych yn okay. Mae ond yn gwella iechyd an 1 ac yn ennill 1. So, credu na i anwybyddu fe. Fel yr enghraifft, mae'r un yma, gosod 2 gopi o'r spel nesa. Wel, mae'r stuff yma i gyd yn neud fwy na hynny. Ond, os chi gyda fel rhyw tacteg specific lle chi'n dibynnu ar un type o peth, chi'n gallu... Fe gyd yn... Mae lot o enlwc, ond chi angen neud y gorau gyda beth bynnag sydd gyda ti. A chi angen adeiladu eich pack. So, mae'r elfen yna o'r game, y type o ma game, fi ddim di arfer gyda. So, mae wedi bod yn addysg dda i fi trio fatha mawr game, really. Nice. Mae'n good though, fi enjoy fe. Ond mae jyst amser i fe gorffen nawr. Boll. So os ni'n gweld fyna, fi'n cael mana achos mae rhif 1 fi yn 1 o'r dechrau. Mana rai nawr fel
Right, so fan hyn lle ni wneud hwnna? So oedd hwnna'n pointless pan nes i wneud hwnna. Dylwn ni jyst wedi taflu nhw dau. Ond os ti'n defnyddio nhw mewn un round a nhw gyd yna, ar gyfer y tro nesaf bydd nhw'n ymddangos eto ar gael. So gweld rhain. So mae'n syniad i defnyddio pob slot. So nawr dwi'n gweld trwy'n y llo. So fi gyda 4 mana. So be fi really eisiau wneud yw gwella tipyn bach. Hwna'n bendant. So gallai gwella gyda 3 fyna. Hefyd neu defnyddio hwnna. So gweld fi wedi gwella gan 3. So mae 5 dy fe. So mae balance yw o cadw eich iechyd. So pan chi'n lefelu fyny yn amlwg mae'r iechyd i gyd yn mynd fyny. Ond os chi rhwng fel levelling up points, falle bydd chi'n brwydro 3 neu 4 person a mae hwnna'n mynd lawr a mae'n risky wedyn. Chi angen meddwl na, actually, wow, bod yn call fan hyn achos gall chi gael ei dal allan. So fyna, bod dim ond 1 dy fe, mae dal yn rhoi 3 nôl i fi. Gweld fyna, so mae eitha lot o lefelu fyny. So, 36, na i'n mynd am y 7 iechyd fyna. Aurora. Mae hi'n gallu bod yn ast, rhaid dweud. Dwi ddim yn... Mae'n eitha tricky. So... damn. So, mae hwnna minimum o 4. Snap oer. Pimp. Teclyn gafael. Mae hwn yn rhoi 3 o'r gwahaniaeth rhwng y 2 di, so mae hwn yn dda bod e'n rhoi ti lot mwy na ti'n rhoi mewn. Ac o un fath. So, fan hyn nawr, gallai cael 1 sydd ddim mor defnyddiol, ond fi angen 2 achos mae trwy'n y llo yn un handi i gael. So, na i mynd 5 a 3. Cael y trwy'n y llo fan hyn. A wedyn dwi'n cael hwnna then. Falle... Mae 5 yn well i fi, actually. So, -1... Mae hwnna'n rewi 1 o'i DC. A trwy'n y llo fyna ar gyfer tro nesa. Gallen ni wedi just taflu fe, ond oedd y safle yna'n gwag, ta beth. So fan hyn nawr, mae dy fi loads o mana, so sdim rhaid poeni am hwnna gymaint. Ond mae rewi DC a cael 5 yn well. So, ond, since mae fe yma, man, dwi'n credu be na i gyda'r un yma yw... Rhaid i hwnna bod yn 6, so fi ddim yn gallu gwneud hwnna. Gallu rhoi hwnna fyna. Hwnna rhoi 3. Rhoi 3 niwed. Na i just mynd am beth sy'n o flaen fi. So mae 7 mana nawr. Dwi angen neud y mwyaf o'r hwnna fel y thing sydd yn dyblu fyny neu yn rhoi iechyd nôl neu byddai'n gwastraffu fe. So, mae'r odd yna yn gret. Gallu rewi 1 o'i dis. Cefn fôr glas. Fi'n gwybod mae hwnna'n rhoi... mae hwnna'n gwella gan 3. So... Dwi angen cael hwnna. And then...
Ni roi hwnna fyna. Gwneud niwed o 5 a gwella o 3. So 23. Nawr nai just wneud hwnna a trwy'n y llo eto, does dim really ots achos fi ddim angen mana, fi angen just defnyddio beth sydd 'da fi. Yeah. Secret of Mana. Dyna yw'r unig tro nes i clywed am y gair yna. Ond wyt ti'n defnyddio fe fel Dungeons and Dragons, D&D and stuff, Mana? Roedd yn meddwl mae'n D&D, heb di clywed yn D&D o blaen, ond roedd wedi game cyntaf roedd fi'n clywed ar oedd Terraria. Ah, never. Ond roedd gwyn mae'n just meddwl, like, magic neu rhywbeth ydi. Yeah, yeah. Yeah. Okay. Snap oer. Pity. So hwnna'n mynd i helpu fi nawr. So, un tro arall. So be fi'n gweld o'r lefel yma, o neu y brwydr yma, wel fi ddim yn neud y mwyaf o mana fi, a dylwn ni defnyddio falle symudiadau sydd yn manteisio ar hwnna mwy, ond fi angen bod yn ofalus, fi ddim yn cael gwared o'r pethau sydd wedi roi'r mana i fi. So fan hyn nawr, trawsleiad, eilrif, gwneud niwed o 5, os yw mana mwy na 7, mae'r niwed yn dwbl. Wel, bydd hwnna'n handi. Ond... So mae hwnna'n curo hwn ar ddechrau tro gwneud 3. Ond mae'r ar ddechrau tro gwneud 3 yn eitha cool hefyd. So mae popeth chi angen meddwl, o, actually, beth yw'r peth gorau? Bollten hudol. Fi angen rhywbeth sydd yn gwella. Mae rewi yna'n okay. Ond falle mae'r thing yma'n gwell. Okay, na trio hwnna. O, mae'n neud niwed o 5. O ie, mae'n neud niwed o 5 hefyd. Okay. So ie, byddai'n... Y peth yw, gyda amser, MP magic points. Rai gemau'n defnyddio MP a rai yn defnyddio mana. Ah, okay, Kieran. Hello, Kieran. Mae'n neud synwyr. Felly... 5. Bollten hyd... O, pale. Right. So, fi eisiau 3. Gweld mae'r trawst yma'n gweithio mas. You know. 7. Bollten hudol. Fanna. Huh? Wyt ti'n gallu clywed fi? Ie, fi'n gallu clywed ti. Fi'n gallu clywed ti nawr. Fi ddim... Sorry, mae wave wedi dropo. Ah, okay, cool. 3. So beth dwi really eisiau... Na I just taflu hwnna. Dwi'n credu... Achos dwi'n teimlo bydd rhaid i fi gwella cyn bo hir. Dim ond 18 sydd â fi, a mae fe'n eitha cryf. So... Mae o'n gallu mynd ar rifau odd, though. Ond still, mae... So, rhaid gwella gyda 3. Gwneud niwed o 4.
Right. Yn anebygol ar hyn o bryd. Gallwn ni wedi mynd am trwy'n y llo a cael y mana lan. O, mae'n mynd i bod yn really tight fan hyn. So, mae fe gyda 9 fyna. Oh, sugar. So nawr. Nice. Dyma'r pwynt lle touching cloth fel nhw'n dweud. So 7. 7. Oh, wait a sec. 7. Right. 7. 4. 11. Plus 4, 15. A falle fi'n taflu dis. Right, let's see. Ond, okay, let's do this. Mae rhaid i hwnna mynd fyna. Mae rhaid i hwnna mynd fyna. Yes! So, yeah. So ni lefelu fyny nawr, so ni'n okay am ychydig. So dyma'r thing, dewis gwobr. Slot spell wedi uwchraddio, dis ychwanegol, neu slot spell wedi paratoi. Dwi generally yn hoffi'r slot spell wedi uwchraddio. Ond bydde dis ychwanegol really handy. So dyna'r kind of issues ti'n cael weithiau. Right. Oh, fi jyst wedi sylweddoli, dyw'r chat box ddim wedi bod yn chwarae gyda ni. There we go. Dyle fe o hyn ymlaen. Dod ar. We say that. Fi wedi bod yn chwarae fyny ar thing fi, but, dim at. Fes bod ni'n siarad gyda chi dros Twitch. At least mae ddim yn mylu. So, right, na trio dis ychwanegol. Right, sgerbwd. So dyma yw llawr olaf cyn y boss. Mae hwn yn scary times. Well, ddim scary times, cyffroes, really, ond gall y gyd mynd yn horribly wrong ar y llawr yma. Falle ddim, but, you know. Right, o'n i'n hoffi'r ffaith oedd hwnna'n rhoi 7 i fi. So, na i'n mynd am hwnna. Bollten hydol. Saying that, falle na i'n mynd am hwnna. Fyna. Mae'r 4 yna'n eitha neis hefyd. Gweld, mae fe'n fwy na fi yn barod. Fi ar 40, so fi jyst yn gwir gobeithio mae'n cael rubbish rifau. Gweld 11 fyna. Mae hwnna'n ofnadwy. So, stick with it. Ydw i'n gallu wneud rhywbeth diddorol fan hyn. Os bydden ni'n gyda fwy o mana, ond ddim y tro yma. So, 2 fyna. Credu mae'n gwerth i fi gwella. So fi'n mynd i stryglo. Wel, mae'n mynd i bod yn risky os fi ddim. Daro. So, just taflu hwnna. So, mae hwn yn atgoffa fi o darts, lle mae'r person sydd yn mynd yn taflu gyntaf yn cael y mantais mawr. Yeah. So, I don't know. Take it as you will. Ond... Pale grisial. Mae'n edrych yn complicated. Wel, yeah, mae fe'n un o'r pethau yna. Mae rhaid i chi dod i arfer gyda'r fformat. Yeah. Mae'n eitha clyfar fel yna, achos ar y tutorial cychwynnol, mae fe'n simple, mae'n really hawdd, a chi fel, great, fantastic. Ond wrth i fe mynd ymlaen, achos mae fe mor graddol, chi'n dysgu a gwella yn graddol hefyd. So dwi ddim yn massive issue, really. Right, fi methu gwella tro yma sy'n gutting.
Ond I wneud y mwyaf o'r 4 yna. Dwi wedi myco hwn lan. O, fi'n gallu gwell... Fi'n gallu wneud hyn. A cael y 7 yna. Nawr cennin 4 arall. A cael... 5. Na, fi ddim yn gallu wneud hwnna. Na I roi'r hwnna fyna then. A mynd am trawst. Actually, dyw'r trawst ddim yn mynd I helpu fi, achos chi angen eilrif. Mae un ddim really mynd I helpu fi, so na I just taflu y tri yma. O leia ti'n cael tri wedyn. Ti'n gallu taflu dis at y cymeriad. Oh, god. Right, so fan hyn nawr, mae 7 adio 5 yn 12. Ond, hoffwn I gallu gwella fy hun, but fi ddim yn credu byddai gallu... Os bydd 'da fi 5, byddai fel, oh, great, gallu neud e. So yeah, dwi ddim yn werth e then. Oh, wait a sec though. Gwella, yeah, fi'n gallu. So, os dwi'n rhoi y 3 fyna, fi'n gwella gan 3. So mae'r balance hyd yma'n okay. Dyna'r problem yw, gweld dim ond mae probably 1, 2, 3, 4, well, 3 person arall nes I fi lefelu fyny. So, Crysialina. So mae Blythe Gargoyle, mae hwnna'n level 5, neu Crysialina. Bydd rhaid I chi brwydro nhw gyd, curo nhw gyd, I bod yn max iechyd ar gyfer y boss, right? Dyna yw'r reol. So, mae rhaid I fi bod yn eitha ofalus fan hyn. So, falle mae angen fwy o trwyn y llo. I gael y mana 3 fyna. Bollten hydol. Ddim really. 4. Ond gallai cael 4 fan hyn. Cefn fo'r glas. A fi'n gallu gwella... mae ond yn 1. Mae'r gwella o 3 na yn mynd I roi fi mewn sefyllfa cryfach. Yeah. So fi lan I hwnna. So mae rhaid I fe, Crysialina, merch actually, mae angen I hi creu yr arf cyn I hi gallu, so mae bach o leeway fyna. So mae hwnna'n good. Fan hyn nawr, dwi'n gallu rhoi 1 mewn, a mae dal yn neud niwed o 3 a mana o 2. Just achos y type o thing yw e. So fan hyn, na I ddweud hwnna. A falle y bollten hyd. Na, trwy'n y llo. Cael y mana nôl ar gyfer tro nesa. O na, dim ond ar 6. Dylen ni wedi rhoi'r mana ar y upgraded thing. Celebai. Melltithio. Lwcus dwi ddim un o'r gelynion mwyaf cryf. Yeah. So fi'n cael getaway gyda bach o rookie mistakes fan hyn. Right. So fan hyn nawr. Na'n mynd all out am y mana. See mae melltithio fi. Mae fe di dwy'n mana fi. Bugger. So, be dwi'n mynd I wneud? Mae cyfle fan hyn. Gwneud 3 newid ar eilrif, so mae rhaid I fi ddefnyddio eilrif. So, defnyddio 4. Nawr mae mana dy fi. 4 fyna. A na'n mynd am cennin 4 I gael 4.
taflu hwnna. Naeth yr un mell dithio yna really bwrw fi nôl. Ie. See, fi ddim yn gallu fforddio bod 28 mas o 40. Ddim ar hwn, ar gyfer hwn, ond ar gyfer yr un nesa. Achos bydd e ddim... Exactly. So ni gyda... Byddwn ni ddim yn lefelu lan nawr tan boss. So... so chi'n gallu mac am bwynt i wedyn. So, good. So, angen... hwnna. Damn! Okay, ddim hwnna then. See, mae'r max yn 4. Dyna'r broblem fanna. Cefnfor glas. Mae'n max. I suppose bollten hudol gallai ddefnyddio. Fanna. Mae'n eitha handy. A fi'n di llenwi fyny'r slots i gyd. You bugger. Okay. So, pale crisial. Dwi angen rolio, defnyddio hwnna. Mwy achos fi angen lefel i fyny. So... nawr... Right, mae loads o pedwars gyda fi. 6. So, nawr fi'n gallu defnyddio fe. 4. Mae'n neud trwy'n y llo arall. Oh, you're... Okay. Right, mae rhaid I fi just cymryd. Fi ddim yn mynd I gallu gwella mwy. Ond, ar rhyw pwynt, mae rhaid I chi just dweud, right, dyna ddigon. A set o fel lan. Fi bound o dod yn ôl. Gan weld. Mae yna bach o wahaniaeth rhwngthyn ni. 6 yna. Si fi rhaid lawr 16 allan o 40. Dwi ddim digon da, really. Ond... cost, cefnfor glas. Mae fi just curo fe. Unless... fi ddim yn gallu neud trwy'n y llo, si. Gyda hwn. So, fi gallu just taflu hwn. Boom. Nice. Okay. Huh? Nice. Nice, yeah. Yeah. See, dyma'r problem sydd dyn ni. Yw lefelu fyny mewn 9. Okay. Yeah. So mae hwn yn meddwl... diolch beth. Dwi'n gallu prynu 10. Nice. So mae hwnna'n camgymeriad. Fi di roi hwn lawr achos nes I sylwi hwn. Dwnsiwn y Dis. Be sy'n digwydd? Nes I danfon pethau draw, ond maen nhw wedi newid anghofio un bit. So gawn ni weld os oedd hwnna'n error fi neu input error ochr nhw. Ble mae'n dweud? Mae'n dweud Dwnsiwn. Wel, mae hwnna'n Wenglish. Ond Mae un arall hefyd, ond o feddwl y game cyfan, dim ond un y ddau, mae'n ffain achos fi'n gallu update o'r spreadsheet a yn y update nesa, bydd e'n cywiro fe. So mae'n eitha cool. So nice. Fi di bod yn cadw llyfr bach o... dim ond un y dau fod dig, ond os unrhyw un yn chwarae hwn adre, neu'n gweld yn rhywbeth, gal fi gwybod yn y Discord a na I newid e. Anyway, fi methu cael unrhyw beth fanna. So, problem yw, os fi'n mynd am y blaidd, there's no way... Mae'n risg yn dyw e, achos gallai unai cymryd ymlaen y blaidd a gobeithio gallu gwella fy iechyd, neu fi'n mynd am lefel 5 y gargoyle a cyrraedd iechyd fanna. Beth bydde ti'n neud o os bydd ti'n chwarae? Fel rhywun, fel onlooker.
So fi gyda 26 allan o max health o 40. Mae rhaid i fi curo'r 2 yma. Mae'r blaidd yn lefel 4, so mae'n gwanach. Ond mae'r gargoyle gyda iechyd o 8 just heibio fe. Yeah. It's a tricky one, isn't it? Bydd ti gallu... Os ti'n ymladd yr blaidd, ydy e? Yeah. Bydd ti gallu cael unrhyw health nôl o hwnna os ti'n ennill, neu ti cael like, buff? Na, ti ddim. Ti ddim. Ti ddim yn cael upgrade neu fel thing tan bod chi'n curo'r 2, achos mae lefel i fyny mewn 9, so bydd un yn 4 a'r llall yn 5. So ti'n mynd i cael... Gargoyle? Yeah. Okay. Rwy'n meddwl, herwydd os mae gargoyle yn gletach, at least then bydd os ti'n colli eich health o'r gargoyle, bydd ti gallu just mince o'r blaidd. Okay. Gargoyle a fel blaidd, yeah. Dyna beth. Ni gyd wedi dod i'r un syniad yn y diwedd. Right, okay. So, a fi am hwnna. Nawr, cefnfor glas a gwella tri. So yeah, mae'r tactegau yn y gêm yma gotta be on point, achos so fe'n chwarae gwmpas y gargoyle yma. Mae fe'n gryf. A mae'n poen yn y pen ôl hefyd. So mae mana... Oh. Okay, pale grisial. Oh my god, maen nhw gyd wedi cloi. Hwna just yn sick. Sut nhw wedi cloi? Oh, just trick fe yw hwnna, fod e'n defnyddio rhywbeth sydd yn cloi nhw. Right, so nawr, beth dwi angen yw digon o cefnfor. So, na i defnyddio un fyna. Cefnfor glas. Falle na i roi yn y slot arall, achos fi gyd am y gwella gêm yma. So, na i mynd am hwnna. Trwy'n y llo arall. Mae hwnna wedyn yn barod ar gyfer tro nesa. Oedd e ddim yn eilrif ddo. Damn, nes i meso hwnna lan. Hwnna. Mae'r camgymeriad bach fel yna yn masif ar y pwynt yma o'r gêm. Fi ddim yn gallu fforddio wneud y camgymeriad yna. Okay. So, ar eilrif, so fi ddim eisiau wneud hwnna. Damn. Ond, yes. So, dyna ni. Dwi ddim yn... Mae mana fi'n un sy'n bach yn rwystredig, ond o leia dwi'n cael yr teclyn gafael. Di hwnna'n werth i fi trio hwnna yn lle cennin 4 ar gyfer y tro nesa. Bydd yn risg. Na, na i just taflu fe. Oh god. Fi'n nervous wreck fan hyn. Tree.
There we go. So 20. 20 yw'r nod. Mae hwnna'n neud 7 niwed. So... yn gwella. Nawr... cefn fôr glas. A trwy'n y llo. Mae'r combo o'r ddau yna wedi bod yn handi. Ond... 1 ac 4. Here we go then. Ennill. So le mae'r mana yna ar gyfer tro nesa. Actually, na I just canolbwyntio ar gwella fy hun. My god. Right. Okay. So, nawn ni ddweud hwnna. Ma' sim 3. Bydd e'n gred os bydd 3 yn popio lan. Mae hwnna'n 7 o'r cychwyn. So, dwi'n credu 4, 6, 9. Dyle fi bod yn okay nawr. Pedwar. Fi ddim yn gwybod pam fi'n neud e mor araf, ond mae just ti'n fel y stress yna o meddwl, oh god, mae rhywbeth yn mynd I fynd wrong. Yeah. There we go. There we go. There we go. Hi, mae'r creigiau yn mynd I fathru ti a bydde ti'n marw am an uneg. Oh, nice. Oh, wow. Nice iawn. Diolch yn fawr. Right, o leaf dy fi hwnna. Sa'n credu fi eisiau hwnna. So, Mr Blythe, Mr Blythe. Nawr. Come on, pai. Fi methu fforddio myc o hwn lan nawr. So... Mae Tropico 5 yn rhif ar Epic Games Store. Yeah, well, ges I notification hwnna. Dylwn ni'n mynd I... yeah, cael look ar hwnna. 6. Right. Ti erioed wedi trio unrhyw cwrw o Rhymney Brewery? Na. O ti 'di clywed bod Brains yn mynd I cael ei cymryd drosodd gan Marstons? Yeah, hwnna'n sad. Mae'n really drist. Un o'r hoff pubs fi'n yn Caerdydd yw'r Cambrian Tap sy'n Brains pub. Yeah. Better not ruin it. Yeah, fi'n gwybod. Fi'n cael y pitchforks allan a mynd syth i'r Masters HQ. Brilliant. 7. So fi'n setio hwn fyny mwy nag unrhyw beth. So, mae'r max yna, so... yeah, dim ond... Lwcus. Yeah, mae'n really, really scary times nawr. Fi ddim yn bod yn dramatic. Right. Be'n i'n neud fan hyn? 6, 7. Beth sy'n rhoi... Y cwestiwn yw, beth... Fi ddim yn gofio... Trwy'n y llo sy'n rhoi... thingy fi. Oh, pêl grisial. Beth fi'n neud chwarae o gwmpas gyda hwn? Right. There we go. So, 4.
Right, mae rhaid i fi meddwl hwn trwy, sorry. Fi ddim yn mynd i just brysio'r un yma, achos fi'n desperate i gael pedwars, I suppose. Gallai'n cael 3 lot o pedwar. Bydd hwnna'n really nice. So mae 'da fi 2 fyna. So gwella. Dwi angen 2 nawr though. So os dwi'n cael teclyn gafal fan hyn a cael gwahaniaeth rhwng 3 a 5, bydd hwnna'n good. Achos gallai defnyddio trwy'n y llo cael y mana a gwella sy'n oce. Mae'r fi'n gwybod fi wedi bod yn ffocysu lot ar y gwella yna. Wel, unwaith fi'n curo boi yma, fi'n iechyd llawn dy beth. Ond mae yna balans os rhwng pedwar. Okay. Nawr beth. Oh my god, mae hwn yn agos. Sa'n hoffi o gwbl. Right, here we go. Pale grisial. Dyma'r un sy'n mynd i wneud y gwahaniaeth. Fi'n mynd i cymryd amser i wneud un yma, achos mae'n really bwysig. So, traws llead. Mae hwn yn wneud 7 niwed. So, wna i cadw hwnna fyna. Achos dwi'n gwybod fi'n gallu defnyddio hwnna. So, 7. O, fi di ennill hwn. Cos fi'n neud hwnna. Neud hwnna. Come on. Ti'n good luck charm fi o. Fi di bod yn stryglo. Bydd Emrys yn gallu dweud ti a Kieran trwy'r dydd gyda Rhain. Right? A esports Rhys. You know, just falle mae'r split focus na yn actually canolbwyntio fi'n well. Achos ti'n gallu gormeddwl pethau weithiau. Ti'n gallu fel, ti'n gwybod beth nhw'n dweud? Over-analysis causes paralysis. A fi'n credu weithiau mae hwnna'n wir. So, I don't know. Falle just look yw hefyd. I don't know. Fi'n like expert o'r game heno i fi. Ti jyst yn bod yn caredig iawn yn dweud hwnna. But, yeah. Right, here we go. Odd a odd. Pethau sy'n gofyn am very specific things yn gallu bod yn perygl. Fel demanding things. Mae'r chance... Yeah. I don't know. Odd a odd. A dwi'n mynd i hoffi defnyddio hwnna. Dwi ddim yn gallu defnyddio hwnna enw. So, gwneud niwed odd a odd. Oh, I suppose fi angen doublers I fel activator fe, so... Right, let's just go for it. Ti fel Batman Morgan, you do your best work at night. Ti'n gwybod beth? Fi'n credu ti'n iawn. Fi'n person nos pob tro. Bydden ni'n hapus iawn I just wneud pethau yn y nos a ddim just casgu trwy'r dydd. Achos fi fel vampire. Vampire. Goofy vampire. Wyt ti dal yn frwydr o'r da? God, a new world. Mae'n cryf yn erbyn tân. Good. So, ti'n cael teimlad? Na, dim pwynt wneud hwnna then. Bollten hudol.
Oh, okay. Gall hwnna bod yn defnyddiol. Cael y manas mewn I chwarae. So, os dwi'n rhoi... Cefn... Right. Cefn fo'r glas yn eitha cool, ond fi ddim eisiau fe nes fod fi gyda mana. So, fi'n mynd I wneud teclyn gafael. Mae hwn yn rhoi 3 wedyn. O no. So, 5 a 3. Gallai roi'r trwy'n y llo fyna wedyn. Ennill 3 mana. Defnyddio bollten hudol. Gwneud newid o 5. Batman. Oh yeah. Right, here we go. So, dyma lle mae'r gwaith yn dechrau. So, I'm mynd am cefn fo'r glas. Gwneud newid. Neu, bod jyst yn 1, o leia mae'n gwella fi. Neu wneud hwnna. Oh dear. Come on now, come on now. Pale grisial. Oedd hwnna'n big hit. So... I'm mynd am... Right. Peth cynta... 5. Cefn fo'r glas. Costau. So, mae'r gwella yna'n bwysig. Fi kind of eisiau cefn fo'r glas arall. Just mwyn cael fy iechyd nôl. Mae max o 5 dyl ni di roi e fyna. Silly boy. Fi fi nôl mewn eiliad. Okay, cool. 4. Tell you what though. Dwi'n neud hwn. Dwi'n neud hwn. Mae'n mynd I roi fi 4. A trawst llead. Os ma'n rhoi 7 I fi. Okay. So fi'n chwarae am byti. Fi dal yn hwn. Nawr dwi angen newid tacteg. A falle... Saith yna'n handi. So, unai dwi'n neud 7. Ie, dyna'r peth amlwg I neud. Gael y 7 yna. A'r 3 yna. A taflu dis. A gweddio. Gweddio I ddiw.
Right. I got ya. I got ya, boy. Fe mewn big trouble fan hyn. 7. Wedi ennill. Yeah! Yeah! O, wnaeth Owain colli fe. Edrych, ti wedi ennill pennod arall. Llongyfarchiadau. Ond, o, na, mor annisgwyladwy. Right. So, 1, 2, 3. 3 ar ôl, boys. Oh, yeah. So, hoffwyd enaid ar yn anheilwng. Cas bethau, madarch neu ffredig, chwerthyniad plant bach, hoff can karaoke, careless whisper, hoff lyfr The Road, reswm dros ddod i'r dungeon mewn tragwyddoldeb o fydolaeth, yn y pen draw mae rhaid i un cerdded pob llwybr. Mae hwnna'n ddwys. God, wow. Right, fi'n credu a fi am y round o chweched a wedyn neud y pedwars. So, na I just check o bod Daf yn mynd I gwely munud. Ola ni. Yeah, oedd hwnna'n good. Teimlad ffantastig. Right. Mae hwn nawr yn newid y rach. Right, okay, be wneud. Cael dis newydd ar 4, ennill 1 mana. Neu 3 newid ar 6. Fi di arfer gyda'r style yma. So. Ond mae hwn ddim actually'n gorfodi fi I... Ew. Hey, oh! Nes I colli fi'n ennill. Ah! What? I know. I know. No. Fi rhaid I chi gweld y pennod arall nawr I gweld beth sy'n digwydd. Right, see, mae option fan hyn. Chi'n gallu dechrau off, right? Gyda... nhw dau. So, un yma, dyna fi di arfer gyda tro diwetha. Neu un yma, cael dis newydd ar 4, ennill 1 mana. A gwneud 3 fyna. So, na I mynd gyda beth fi di cael o'r blaen. So, un y zone fanna tro diwetha. Dim ond, fi gallu gweld y diwedd, you know? Wyt ti wedi curo'r entire game? Na, mae beth ti'n meddwl, mae fel episode, penod, nes I gorffen y penod yna. So, mae fel chapters. Yeah. So, yeah, dyna fe, really. A penod oedd hwnna? Oedd hwnna'n wel, nes I wneud penod 6, na, sorry, 5? I can't remember. Rwy'n ni edrych nôl. But dim ond 3 sydd dy fi wedyn fi'n mynd i'r finale sy'n awesome. So, yeah, it's okay. It's okay. Alright, I'm good. Nawr mae bach o mana dy fi. Chwarae gyda. Yeah. So falle, fi'n gobeithio mae theori Emrys yn gywir a bod fi'n fwy focused a fel
gwell yn y nos, a dyna'r reswm fel, ond who knows. Ni ddim yn gwybod. Na, rwy'n teimlo fel hwnna hefyd. Yeah? Hmm. Right, 2 fis yn ôl. Really nice. So nawr, mae 3 fan hyn, so stim point. Boom. There we go. Ydy printer thing ti di gorffen? Na. Wel, rwy'n gorffen y peth rwy'n printer, mae'n printer rwy'n arall na. Ah, cool. Ti'n gallu clywed e, neu? Na, fi ddim. O'n i just yn wyndro, achos... Mae'n hollol... Ie, fi ddim gallu clywed unrhyw beth nawr. Ah, good. Rwy wedi troi y noise suppression ar Discord arno, so... O, mae hwnna amlwg yn gweithio then. Hwnna'n cool. So, actually, fi'n trio clapio fy dwy lwy. Ti'n gallu clywed e? Na. Na? Fi ddim gallu clywed ti'n clapio, na. Na? Na. Dim o gwbl? Dim o Rwy'n gwbl. literally clapio... Fi ddim gallu clywed e o gwbl. What? Rwy'n clapio dwy lwy nawr pryd rwy'n siarad. Na? O gwbl, O gwbl, o gwbl. No kidding. Jesus, Yeah. that's pretty good noise suppression. Yeah. My god, rwy'n literally clapio rhwng y mic ar gwyneb fi. Wyt ti? Beth am nawr? Like, rwy'n clapio really loud. Nothing? Nope. Wow, okay. PG Discord, that's pretty good noise suppression. Yeah. 3... Yeah, rwy'n fi'n gweld y update o Discord o rwy'n dweud, you can now eat your loud ass crisps again. Oh, really? When talking to your friends, yeah. Oh, brilliant. 3... Hwnna'n cool. Right, gwneud niwed o 5. Right, peledrin hael. Gwneud niwed o 5. Mae'n costio 2... O, cost 2, mae'n niwed dwbl. Neu, snap oer, gwneud niwed o 5. Os yw mana yn fwy na neu equal I 2, mae'n rewi. A fi am y dwbl. Fi'n credu... Achos... Yeah. Mae'n rif... Fi'n hoffi'r rewi, a mae'n handi yn erbyn rhoi really cryf, ond... Yeah. Neu trio hwnna. Right, so dyma sut mae'r lefel yma'n newid, neu round yma'n newid. So pob llawr, ti gorfod ychwanegu reol at y llawr yna. Yeah. So, dewis newid reol. So, mae'n dweud, os wyt ti neu'ch gelyn yn rolio 6, mae'n mynd ar dan yn automatic, neu chi'n gallu clicio ar hap, a mae'n gallu rhoi rhywbeth gwell neu rhywbeth gwaith. So, mae hwn yw'r bit fel gamblo I fi, anyway. So, yeah. Fi'n mynd siŵr. Mae pethau ar dan ddim diwedd y byd, really. Beth bydde ti'n neud o? Ti eisiau gwybod? Sorry, rwy'n ti'n cut allan pryd rwy'n ti'n dweud. O'n i'n dweud, mae bach o gamblo, fel ddim gamblo, ond mae bach yn wahanol. So, ti'n gallu cael pen poeth, so os ti'n eich gelyn yn rolio 6, mae'n mynd ar dan yn automatic. Sydd ddim diwedd y byd, mae'n bach yn annoying. Neu chi'n gallu gwasgu hyn fel lottery ar hap, a mae'n random beth yw'r reol. Roll the dice. Roll the dice. Gelynion yn rolio 6 pob tro. No! Oh no! Couldn't have been worse, literally. Hwna yw'r killer. Killer. Unroll. Oh man. Oh well. Stim. Fi ddim... Son i'n mynd I para... Ma, ddim bai ti fe. Son i'n mynd I para hir, ond, you know, nawn ni gweld faint mor bell ni'n gallu mynd. So... Trwy'n y llo. Funny, though. Oh, God. Rip. Yeah, Emrys, yeah. Fi jyst yn mynd I speedrun o hwn, achos stim point chwarae. Os mae'n 6 pob tro, there's no chance in hell. Felly, let's just get on with it.
fi jyst yn mynd i wneud really gyflym i gallu reset o. Achos so ti'n gallu fel... Os bydd rhaid fi'n mynd right nôl i dechrau. Mae jyst yn haws jyst i marw. Here we go. Oh, the pain, oh, the pain. Alright, croch and drych. Just... Na, actually, na I roi e mewn am nawr, a wedyn just newid e wrth i fi mynd ymlaen. So, 6 pob tro. Let's have a look. Peledrin hael. Fe'n cyflym ddo, tro yma. Mae'r y rai gyda reolau gwahanol. Falle, weithiau nhw'n gallu bod yn really ffafriol a mae'n neud bywyd ti'n haws. Ond, ddim y tro yna. Yn anffodus. Croch andrych. Pêl grisial nawr. Pimp. There we go. Just kill me for God's sake. Go on, get on with it. Yeah, there's no way. O'n i'n gwybod fanna. Gyda'r rail o'na, mae'r margins mor bach. So, o'n i'n dweud, o'n i wedi gwneud 5 fanna, right? So mae 2 ar ôl, 4 a 6. Mae 4, funny enough, I fi yn teimlo'n anoddach na 6. So, yeah. Mae just yn strange. So, beth am trio... Hwna yn lle tro yma. Llys nafedd. Cryf yn erbyn Gwenwyn. Hello? Hello? Sorry, we've a wavy wedi dropio eto. Ah, okay. Damn you, Sky Internet. Oh, gosh. Yep. So, yeah, falch. So, yeah, dyna'r thing. Mae just fel gamble yn do it, you know? Fi'n hoffi rolio'r dis a gamblo fyd, so, yeah, I just... Life is like a box of chocolates. You never know what you're gonna get. So, die. Yeah, fi'n siŵr os fi'n hoffi'r pot blodau na. Beth yw little thing ti di creu fanna yn chwadrist? Yeah, yn meddwl. Fi'n gwybod. Yeah, mae rai fi really canolbwyntio. So fe'n game fel platformers lle chi jyst yn gallu zone o mas. Mae rai chi zone o mewn a bod yn y game. So... yeah.
That's all I had to say about that. Oedd hwnna ar ddoe fi'n credu. A mae'n mynd i bod ar cwbl o weithiau wythnos yma. Right, pimp nawr, pimp for the win. Cael dis newydd. Fi eisiau dau, really. Tree. Ah. Mae'r doi fi di dewis i ddechrau ddim y gorau. Really. Ond dim esgusodion. Dylen ni dewis rhywbeth gwell. Oh, na. That's fine, it's fine. Mae dy fi fel special yn mynd mewn i'r un nesa. Right, snap oil. Good. Guy, beth ti'n chwarae hwnna heddiw? Did you drop yr eto? Oh, really? Oh, na. Yeah. Okay. So, option yw snap oer, gwneud niwyr o pimp ar pob odd, neu ti angen 2 dis sydd yn hafal i 7, a mae'n neud 7 a mae fe'n rhoi 1 dis nôl. 7 lwcus. Fod now, Dwnsiwn. Mae'r rewi eitha cool. The 7 yn eitha good hefyd, actually. Bet rhy hwyr nawr. Gelenion yn cael 10% o iechyd ychwanegol. Wel na. Yn better ti fydd rhywbeth gwaith yn dolan. Un o'ch dis wedi dallu ar dechrau bob tro. Oh, na'n okay. Na'n okay. Mae'n annoying, ond fi wedi cael lot gwaith na hwnna. Okay, pil crucial. Snap oer. Pimp. Cael dis newydd. Cael cosbedigaeth. Set o popeth lan. A cosbedigaeth arall. So, pimp, tree, oh, taflu. Come on, Arf, come on, come on, come on, come on. Come on, pimp. Tree. Yeah. Craig David. Man a man. Sim rhaid I fi ddefnyddio fe, fi'n gallu just taflu'r dis. So, tarian, swyno. So, mae'n 5 neu 6 hwn. So, 1 dis extra ar gyfer tro nesa. Hooray! Dyrra. Na. Na. Chwech.
Fi ddim di wneud unrhyw newid iddo fe. Flip. Right, amser. Mana. Dwi angen... Ah, come on. 6. Dwi angen rhywbeth sydd yn brifo. Snap oer neu cosbedigaeth. Mae rhain ddim yn dda I fi. It's ridiculous. Lwcus fanna. So, cosbedigaeth. Diolch. Byth. Ennill hwnna. Please bod yn rhywbeth defnyddiol. Fi ddim yn gallu defnyddio fe. Ooh. Die. No. So, snap oer. Hwna'n handy. On a right pimp. Beth arall? Ooh, yes. Yes, yes, yes. A taflu. Come on! Hwna ddim yn hawdd. Hwna ddim yn hawdd o gwbl. Wedi uwchraddio. A dim ond yn ail llawr o hwn. Newid o 4. Le mae'r slots. Angen llenwi'r slots rhwng cyntaf. So... Chwech. Cosbedigaeth. Meh. Pêl grisial. So, pimp. Pimp. 12. Cael hwnna nôl. A ma' hwnna'n ffain. Dim ots beth ti'n rhoi mewn fan hyn. A boom. Right, gwneud 2 caltis odd. Ail ddefnyddiadwy. Beth ydi hwnna actually meddwl, though? Ti'n nhw'n meddwl ti ddim gorfod cael e, achos bydd hwnna'n ffantastig os ma fe. Gwella iechyd o 1. Fi'n hoffi dychwelyd 2 o'r gwahaniaeth.
Mae hwnna'n really cool. Fi'n gallu defnyddio fe faint fi eisiau. Mae diddordeb 'da fi gwybod sut mae hwn. Dim ond 2. Fi'n hoffi teclyn gafel faes hefyd. Faes. Dechrau pob brwydr gyda gwenwyn o 2. Pob gelyn yn cael dis ychwanegol. Come on! Oh no. Mae hwnna mor bloody creulon. Ah, damn. Right, here we go. Eirif. Damn. So ni'n gallu defnyddio hwnna gymaint a ni eisiau. So mae hwnna'n eitha cool. Ac so ni gorfod mynd â fe fan'na. Ond... na i cael tarian. Hefyd. Bach o defense. Angen efo na. Owain wedi gweld a Humble Bundle newydd. Humble 3D printable miniatures for board games and wargaming bundle. Ooh. Ooh. Dyna ti, boi. Hey, that's an da. Fi'n cael edrych arno. Have a look. Yeah. Diolch dweud wrth fi. Here we go. Pot blodau. Na. I just taflu fe. Ugh. So, o'n i'n gofyn i Emrys cyn, pa game, oes na unrhyw ffilms neu Netflix series ti'n edrych ymlaen at gwylio dros y doleg? Wel, rwy jyst wedi dechrau gwylio Bodyguard. Ooh. A rwy'n hoffi hwnna so far. Wedi gweld y 2 episode cyntaf. Hwnna'n cool. Le fi'n cael bach o thing fyna. Just doi mwy. Fi'n credu mae'r ail ddefnyddiadwy yna yn really handy. Fi'n falch es I am hwnna. Yeah. Nice. 5. So yeah, mae dy fi hwn yn y bag nawr. Ti ddim yn gallu cario mana drosodd i'r brwydr nesa. So, we just get over it. Right. Beth sydd dyma? Gwneud newid o 1, ennill dis eilrif. Cael look ar beth. Newid o 5. Cael dis newydd ar 4, ennill 1 mana. Di hynna? Mae ennill mana yn handy. Fi ddim yn siŵr os fi eisiau hwnna. Falle yn lle 1 dis brwydr. Just did it. Pipe phone it. Signal llwych. Pwynt yw, mae pob person gyda +1 sy'n poen. Crochan efydd. Right.
rhoi hwnna yn y slot fyna. Cael dis odd. Mae'n eitha cool yn dyw e. Sorry. Na, so mae dy fi just stuff. Snap oer. Pimp. Ah, bugger. I'm stuck now. Gyda nhw dau. Oh, man. Mae di dallu nhw I gyd edrych. So... Pimp. Alright, cael tarian. Ond ydy e'n mynd I bod yn ddigon. No! Beep, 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 beep. So... Right, ydw i'n mynd i'r cellweiriwr I dangos ti gwahanol style? Yeah, go on then. Right, so mae style yma. Hwn yw'r jester neu'r cellweiriwr. A fi'n mynd I speedrun. Os fi'n y mood. Wel, bits gynta, mae'n ffain I wneud anyway. Poeth. Ba-ba-da-ba-da. Right, here we go. Right. Dwi'n mynd I bopio fanna. A dwi angen neud snap. Mae snap yn gadael chi cael nhw unrhyw par. Mae fe'n automatic. Ti'n cool. Chwnegu'r deck. Un. Taflu. Un arall. So yeah, mae fel roll deck o cards a ti'n just yn cylchdroi trwy nhw. Dylen ni di cael ei iechyd. Ond fi di lefelu fyny anyway. So, tariad, blocio, niwed o 2, niwed o 2. Pwnio gyda'r darian. Ond mae angen double. Pethau sydd angen double. Gwneud niwed o 1 ar bob gelyn. Oh, go on then. Mae'n mynd cael hwnna. Fi ddim yn hoffi pethau sydd yn gorfodi chi gael doubles. Os mae'n anhybygol iawn a fi'n cael double fan'na sydd fel arfer ma fe.
Brocio. Oh, tarian. So mae ddim yn niwed, mae'n tarian. Roi hwnna ar y rester. Blocio tarian. O, 2. There we go. So mae blocio yn awgrymu tarian ta beth. So... So mae'r snap thing yna yn handy. So snap, boom. Oh, angen double. 0 newid anyway. Achos, fi'n deall sut mae'n gweithio nawr. Boop. Oh, come on. Come on. Oh my god. Ah! O'n i ar roll. Ydw i'n nôl? Ti yn nôl. Ti Sorry. iawn. Right, fi'n swapio trwy... O'n i'n dangos y cellweiriwr. Byddai'n gret i gallu dweud... Fydd i'n neud y cellweiriwr i gyd. So mae 6 round. Jester yw cellweiriwr. So mae'r style... Mae'r style... Emrys di roi ... Wow, ... Alright, Emrys. Ti'n gallu gweld nawr pan fi'n desperate i cael hwn mas o ffordd. Wedi wneud. I Emrys yn chwarae hyn hefyd ta. Yeah. Mae wedi bod yn chwarae fe. Nice. So... Fi ddim yn credu mae mor bell o fi achos wnaeth e cael Cyberpunk fel TO. So mae fe kind of wedi gorffen hwnna nawr. Ond, yeah. Rwy'n cymryd amser efo'r game hwnna. Oh, yeah. Yeah, mae'n neud synwyr. Gweld y byd i gyd. Yeah. Mae gen kind of nice os chi'n joio a cymryd amser gyda fe, fi'n credu. Yeah. Rwy'n literally like cerfed rhwng like mission points instead of gyrru. Yeah. Just rwy'n gallu edrych ar y sites. Brilliant. Rwy'n like gwario like 30 neu 40 munud just cerfed. Ydy. Oh, Like more pretty. Yeah. Oh, and good. Yeah. Right, snap. Boom. Neu gwella. A gwella. Cael snap. Wee. O, lefelu fyny ti beth. Right, hwn yn dewis pwysig. So, spark. Chi'n llosgi dis. A gwneud 6 newid i bob dis gelyn llosgedig. Neu, chi'n gallu mynd lawr... So, hwnna'n tân. Neu, plien eira, odd. Gwneud newid. Plus 3 rewi os yw'r gelyn. Plus 3 os mae'r gelyn wedi rewi. Mae'r ddoi yn opsiynau dda. A fi am ia. Ia! Ia. Fi
yeah. Mae'r ddoi yn good, though. Just yn teimlo'r ia i'r ffordd i fynd heddiw. +3. So ti off gwaith nawr, neu ti'n gweithio right trwyddo? Na, dwi'n bant o gwaith nawr. Oh, nice. Roedd ni yn fwy i mynd i'r Isle of Wight. Oh, yeah. Fi'n cofio ti'n dweud, yeah. Yeah, ond lockdown 3. God, yeah. Revenge of the Rona. Yeah. Fi'n gwybod. Flippin' heck. Yeah, hynna wedi rhoi stop i hynna. Yeah. Well, yeah, that's the thing. O, mae'n neis, ddim angen mynd trwy'r ffaff o pacio a wedyn Yeah. pacio y dif ar ôl Boxing Day. A pwy a wyr, falle bydd ni'n cael Nadolig gwyn, you know, White Christmas. Yeah. Fydd hwnna'n nice, fydd e? Hopefully. Mae heddiw wedi bod y dif olaf glaw, apparently. Ydy e? Hopefully, hwnna beth rwy'n mam fi wedi dweud. Ond, Cool. rhaid sicr o glaw. Mae wedi bod yn glawio trwy wythnos. Ar gwynt hefyd. Mae horrible yn dyw e. Yeah. Yeah. Oh. Right. Ddim yn siŵr os dwi eisiau neud hwn to. So, beth yw hwn yn neud? Gwneud newid dwbl os yw'r gelyn wedi rewi. So mae hwnna'n eitha nice. Na i defnyddio hwnna. Dyna yw'r fel yr upgrade fanna. Okay. So... Dwi ddim yn mynd i cael e rownd yma. Bach o amddiffyn. Setio fyny tro nesa. Ooh, damn. Rewi. A boop. So mae dallu ddim diwedd y byd. Really. Mynd i gesio fan hyn. Ah, damn. O'n i'n gobeithio fanna. Okay. Dyna ddim wedi gweithio. Dwi'n mynd am amddiffyn. Yeah. Gwella fy hun. Oh, na. Dwi wedi rewi ar yr actual camera. Hwna mor funny. Beth sy'n digwydd fanna? So fi'n defnyddio rew. Deactivate. Oh, yeah. Hwna mor funny. Oh, there you go. Back in the room. Oh, rwy'n hoffi Christy. Yeah, nice yn de. Y grach. So mae dy fi... Yeah. Mae'r Chris AT... Mae dy fi, like, pob un o pob cymeriad. So na i dangos. Too much intense gaming wedi rewi y webcam. Oh, yeah. Bendant. Brilliant. So... Gwella. Yes. Yeah, mae wedi. Intense. Doblygu. Carden finale. Wyt ti wedi bod yn gwylio'r Mandalorian, Morgan? Na, nes i ddweud byddwn ni'n trio fe, ond... Yeah. Oedd e... Fi'n credu... Fi a fy... Wel, mae fy ngwraig yn fwy impatient na fi.
Ond os fi ddim yn kind of gripped yn y tro gyntaf, fi ddim... Mae rhaid i... falle na roi ail siawns, ond... Fi ddim yn massive Star Wars fan, i fod yn dig. Fi wedi gweld rai fwyaf diweddar, ond... I don't know. Beth ti eisiau gwneud? Nid niwed o 15. Ti'n gallu binge o fe nawr, y holl episodes yn allan ar Ydyn nhw? season 2, ie. Okay. Diddorol. Fi'n edrych ymlaen at Cobra Kai dechrau nôl yn mis Ionawr. Mis Ionawr, ie. Nice. Mae yn proper cheesy. Mae goffi tipyn bach o Power Rangers yn y ffordd pan o ti'n plentyn a ti'n joio gwylio Power Rangers achos nhw gyd yn bito i gilydd lan, ond mae fe'n really kind of... Mae dal yn really plentanaidd, really. Sy'n funny, ond ti bach fel, Mae yn funny, mae just yn funny. Rewi. Yeah. Pimp. Beth os dwi'n neud hwnna? A wedyn... Hwnna... Double. Trouble. Taflu... Rhain. Taflu rhain. Newid o... Fyna... A rewi un. So, 6 yw'r nod. Mae 3 fyna. Dwi ddim yn mynd i neud fel na. Unless... I just cymryd beth fi'n gallu. So, 3 a rewi un. Lwcus fyna. Mae rewi yn really dda. Fi'n falch nes i dewis e. Yeah. Nice. Yeah, fi yn... So mae fe'n rhoi bach o buffer i gallu gwella iechyd y pethau. Achos ti'n gwybod os dim ond un sydd gyda... So fan hyn nawr, na i sticio gyda'r thema o rew a prynu hwn. Beth sydd yn anodd wneud yw fi'n gallu distrywio cardiau hefyd. Ond chi angen bod yn ofalus achos fi dal yn mae finale mawreddog yna'n eitha cool. So gallai distrywio'r bops neu'r boops, sorry. Fi bach yn fel 50-50 ynglyn. Mae'n teimlo'n wrong yn trio distrywio cardiau i fi. So I don't know. Dewin, you shall not pass. Right. Pimp. Pimp. A na i cael bach o tarian. O'n i mor benderfynol bore yma pan... Wel, neithiwr, actually. O'n i fel, right, dyna yw'r nod heddiw. Dim esgusodion. Mae rhaid i fi gorffen y gêm yma heddiw, right? Go for it. So... Nice. Fi ddim yn cymryd un prisoners, mae rhaid fi wneud e, right? Yeah. Dim esgusodion. A bydd ti yn easy. Yeah. Wel, tiod, y tro gyntaf, oedd hwnna'n eitha cool wneud e, but... Os fi'n gallu gael y cellwyrwr, dim ond 2 o'r gwrach bydd gyda fi wedyn, so bydd hwnna'n eitha cool.
Right. Right, mae hwn yn cool. 6. A nawr, snap. Yes! Yes. Beth oedd yn pwysig fyna oedd i cadw'r iechyd i fyny. So yeah. Yeah. But so nôl â ni i'r rhewi. Rhewch. Right, here we go. Dim ond 3 sydd da fe, so ma' hwnna'n good. So good. So ti di gwylio'r Mandalorian i gyd? Oh? Yep. Yeah, everybody. Ti'n binge watch nhw hefyd i ti? Neu ti'n cymryd nhw? Ti ddim? Ti jyst yn gweld nhw pob wythnos? Wrth i nhw dod mas? Everything gwylio nhw pryd nhw'n dod allan. Ah, okay. Hwnna'n cool. Ddim eisiau gwastraffu galari. Right, mae bop fanna yn dod fyny. So, flipio hwn. Benny weired. Snap. Double... O, dyblygu 6 gynta. Double. Snap. Snap. O, tro ma nawr. Gwella. Oh, snap. Gynta. And then... Boom. Yeah. Oh yeah! Right. Ergyd ryfelwr yw... Neu... fi'n hoffi copio cardiau. Ma' hwnna'n cool. So, na I mynd i'r siop. Mae'r bwli yn fy ffordd. Ooh, ma' hwnna'n cool. Mae gwanhau stuff gelynion really handy. Fel symudiadau nhw. So... Sure. Mae bops. Bop. Red. Boop. A rewi. So dim ond 2 di sydd dy fe. So fi di rewi'r ddoi. Boom. Yuck. Chwech. Ho. Snap. Right, beth sydd fan hyn? Does dim byd fan hyn. So, os dwi'n flipio hwn, ac yna, cael gwared o hwn. Dwi'n gallu copio'r ddoi yma. Nid 6. Oh, dylwn ni wedi gwasgu snap. Silly boy. Oh well, mae cadw hwnna then. 5. Falle fi ddim angen e. Risky though, tactegau risky iawn fan hyn. 4 a 4. 6. Dyblygu dis.
Hwnna. So yeah, probably wedi cymryd lot fwy o niwed na dylen ni wedi gweld, achos mae fe just ar dechrau. Ond diolch byth. Mae yna ddigon o afalau o gwmpas. So, os fi'n gallu dod trwy'r jar ysbrydol yma, byddai'n ffain achos mae yna fwy o afalau eto. Snap. Boom. So... Chwech. That would have been great. Gallu cael hwnna. 2 a 5. Dwi hwnna ddim quite fel o'n i eisiau. Ond, mae rhaid i fi cymryd... Unless... Dwi'n setio fe fyny ar gyfer tro nesa. Ie, mae hwnna'n eitha call. Ysbrydolaeth, mae 2 copi dyblyg wedyn. Ww. Bydd hwnna'n handi iawn. Okay. So fan hyn, fi'n mynd i... Wneud... Hwna. Oh, actually... Fi'n gallu gwneud hwnna o'r dechrau. Dyblygu dis. Oh! Un arall. O, fi'n chwerthin fan hyn. Ho, ho, ho. Right. 2. So... Dwi'n gallu wneud... 5. 6. Gwella. A gwella. O, dyn ni jyst wedi gwneud newid o 2. Be fi'n neud? Oedd hwnna'n stupid. Just colli canolbwyntio. Oedd hwnna'n so silly. Pam nes i wneud hwnna? Just... Brain freeze. Brain fart. Na fi'n gwybod beth yw'r dywediad. But, beth bynnag yw e. Oedd hwnna'n stupid. Right, 3. Lea mae dy fi'r 7 yna. Mae pack yma... Mae'n tricky achos mae'r galari yna'n really handy. Fi methu helpu fy hun. Fi'n hoarder. Fi ddim yn gallu dweud na. Dyblygu dis. Rewi o 6. Uwchraddio. Beth yw hwnna'n neud? Gwneud niwed ar eilrif. Falle hwnna. Beth yw hyn? Finale mawreddog. Dwi ever yn cyrraedd y pwynt yna? Dyna'r cwestiwn mawr. Dwi ddim yn credu bod i. Na, mae hwnna'n risky i roi gymaint mewn i hwnna. Ennill dis newydd. 4. Dwi'n credu bydd e'n cool i cael dyblygu dis na. Yn ffaff o fan hyn, ond mae cael wedi rewi +1. So nhw'n really impressive. Na i trio hwnna fi'n credu. Eilrif. Dwi ddim yn dibynol ar 6 trwy'r amser then. O,
O, mae hwn yn handi ddo. Beth rwy'n mynd am bwmp neu pêl jyglo? Ennill dis newydd. Gwerth dis. Fi'n hoffi nhw hefyd. So Blythe neu Aurora. A fi am Aurora. Falle gallai copio rhywbeth. Snap. So. Or off. Boom. Chwech. Pedwar. Snap. I nefnyddio hwnna. A galari. Snap arall. Wehey. A rew drillio. Na I gweld beth sydd nesa, dwi'n credu. Decent. Mae'r cloi un dis yna yn rwystredig. Tybed, os dwi'n neud hwnna, di yn datgloia? Na, dwi ddim. Okay. Os mae'n brifo fi llawer though, y plus point bydd, falle bydd snap. Yes! So, kind of, mae fe'n okay. Achos... Odd. Gwneud newid. Right. So, dig, tree. Fi'n gallu goroesi'r bit yma nawr. Byddai'n fine. Hey. So fi'n copio. Beth fi'n mynd I copio? Ooh. Gall hwnna bod yn handi iawn. Copio cardyn nesa. Gall hwnna neud gwahaniaeth huge. Flipio ben I weirad. Rewio 6. Fi ddim eisiau boops. So... Ddim really eisiau bops chwaith. Oh god. Canolbwyntio fan hyn. Oh god. Oh god. Right, here we go. So dwi'n neud hwnna. Wedyn snap. Ac yna dyblygu dis. A gwneud nhw. Rew drillio. Copio cardyn nesa.
Snap. 2. Na, mae boop. Mae pêl jyglo'n dod. So, os dwi'n rhoi hwnna... Oh, actually, bydd boop hefyd. Sydd bach yn nutty. Os dwi'n neud hwnna... A wedyn... Gallai... Gwella... Gallai gwella cyn gorfod hyd yn oed wneud hwn. Ac yna... Snap. Wow. Wow. Right. Yoink. Benthyg offer neu ennill offer ar hap. Neu distribwyo carden. Mae lot o crap da fi. Ond... Falle wneud benthyg offer. Oh god. Hwnna'n anodd. Nobody said it was easy. Ni nôl ar y rewi. Rewi. 3, dim ond 3 sydd ar boi yma. So... Os dwi'n mynd am... Hwna... Hwna... Taflu... Reina. A... Neu defnyddio hwnna. Cadw rwy'n ar gyfer y snap, dwi'n credu. Bydd y 12 yn ffantastig. Fyna. Wff. Ie, cadw fe lawr. Cadw rifau lawr. Fath o gwylio Messi chwarae pêl-droed, tears of joy. Alright, alright. Fi'n gwybod os ti'n cymryd y mic fyna neu beidio, ond na i cymryd e. Brilliant. Right. Lleidr. Pa stuff sydd dy fe? Cadfwy... Ww, mae gyda fe cadfwyell. A beth? Fi ddim really angen hwnna ddo. Benthyg offer. Yeah! Hwnna'n nice. 6. Fi gallu benthyg e eto. Dwi ddim mor nice tro yma. Just 2. O wastraff. Ooh. Big hit. Right, dyma beth o'n i eisiau neud. Snap. Yehey. Double. Double, trouble. 3. Gwella. Boop. 7, dim ond 7 nawr. A diolch Emrys am y holl cefnogaeth. A diolch O hefyd. Mae'n iawn. Fi'n gwybod mae'n style game holl o wahanol. A mae ddim at dan pawb, ond fi yn hoffi fe. Byddwn ni just yn hoffi fe yn fwy os o'n i'n gallu gorffen e yn gyflymach. Ysyn e holl. Ti'n fel ti'n really joio cerdded o gwmpas, cyberpunk, a just kind of, you know, dwi ddim gyda'r un teimlad o hwn, achos mae fel really complicated crossword puzzle. Fi'n desperate I orffen, achos fi eisiau chwarae game gwahanol, simply. Yeah. Fi'n really kind of
mind melting weithiau. Ond mae run yma wedi bod yn hyfryd. Os fi'n gallu cael cellweirio'r mas y ffordd heddiw, byddai'n eitha chuffed. Yeah. Cadw hwnna. Damn. Ddim quite beth o'n i eisiau, ond wedi just cymryd. Gweithio gyda beth sydd gyda ni. So now, ooh, wow. Wow. Wedi cloi dau o fy nis. Damn. Dwi ddim eisiau defnyddio hwnna eto. So, neud hwnna. See, dyna pam mae'r opsiwn o distrywio'r cardiau yna. Achos mae yna pwyntiau lle wait a sec fan hyn. Os dwi'n... Na, mae'n gwell cael rai newydd. Yn neud hwnna. Byddai'n silly i ddim neud hwnna. Wee! Just cadw fynd, boy, cadw fynd. Fi ddim yn siŵr os dwi eisiau neud y lleidr. Chos beth sydd gyda... Oh, mae hwnna'n eitha cool. Na i feddwl am hwnna. Gwella. Yoink. Naw. Wow. Fi'n mynd i neud e. Fi'n mynd i neud e. Yeah! Right. Hanner ffordd. Right, beth fi'n mynd i copio? Dyna'r cwestiwn. Fi wedi copio'r... Oh! Ydw i gallu copio y cardyn nesaf eto? Bydd hwnna'n cool. Rew drillio. Achos ti jyst yn mynd ymlaen. Ah, fi'n tempted. Mae wedi bod yn gweithio'n dda i fi. Copio. Neu dyblygu dis. Dyblygu dis yn eitha nice hefyd. Ah, too late. Fi di wneud yn nawr. Bydde rhywbeth sydd yn gwella iechyd yn handi. Fi'n gwybod ma' 'na rhywbeth fan'na. Gallwn ni wedi, I suppose. Right, here we go. 4. Ar eilrwydd. Dwi ddim gyda unrhyw odrifau. Sy'n rubbish. Hapus, eitha hapus though. So, at least hwnna rhywbeth. Na, so mae mwy na 3 dam. Yoink. Beth ydw i eisiau o fe? Melltithio'r gelyn. Ie, rhoi bach yn ôl iddo fe. Right. You... Oof. Okay. Fi dal yn hwn. Taflu. Losin.
You beep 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 beep. Right. Dwi ddim eisiau gwastraffu ysbrydoliaeth yna, ond ie, bydd rhaid fi bod yn gall gyda fe. So, problem mawr sydd 'da fi yw clipio'r deiben I weired. Fi'n stump fan hyn dim bach. Ond os gallu cael 2 set o rew drillio tro nesa, byddai dal yn y gêm. Right. Fi ddim yn gallu gweld unrhyw. Dwi ddim di snapio. Hwna ddim yn dda iawn. You. Falle trauma then. Oh god. Right, dyma'r boi. So, gwneud yn niwed. Dyw'r gelyn ddim wedi rewi. Dyna problem sydd 'da ni. So, fi ddim really eisiau wneud hwnna, dwi? Na. What? Ond os dwi'n neud... Os dwi'n cael gwared o hwn ac yna copio hwn a dyblygu beth sydd 'da fe fi eisiau 6 damage. Beth hwnna'n nice? Dwi ddim wedi. Gyna nai melltithio fe a okay. Damn you. Oh yes, ddim angen neud hwnna. Galari. Pale juglo na. Oh yes. Un mwy pawb, un mwy. Brenin y llygod mawr. Right, here we go. Boom. Flipio'r deiben I weired. Taflu nhw. Taflu nhw. Dyblygu dis. Oh my god, mae hwn di gweithio mas just fel o'n I eisiau. Dis gwerth o 3 neu fwy. Dwi ddim bother yda hwnna to. Rewi 1. Dyfeisiwr. Bach yn random, ond dwi'n neud hwnna. Gallai gwella fi iechyd. Bach yn rubbish. Yoink.
Okay. Rewi. Enlltis newydd. Double. Rewi eto. Cadw rifau fel lawr. Dyna'r trick. Come on nawr, come on. Canolbwyntio. Get on it. Pimp. Pimp. Pale juggler. Dim rewis fanna. Please, please, please. Byddwch yn caredig. Oh, bugger. Pedwar. Oh, na. Chwech. Oh my god. Right, pai bod yn stupid fan hyn. So taflu hwn. Ain't the Rat King for no reason. Mewn gwirionedd, mae Emrys yn dweud, mewn gwirionedd bydd yn rhi aniddas ei frenin ymladd mor dda ac anturiaethwr syml. Cael eich moment o fuddugoliaeth, ond byddwch chi ddim yn cael fy nghoron. Here we go then, lads. Am y noson. Ooh, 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 ooh. Come on, pump it. Madison. Dwi ddim yn cofio beth mae Madison. Neu beth sy'n ymwyn i rewi. Oh, here we go. Beth sy'n gyda hi, ddo? Ah, dyna'r trick, then. Yw dwyn stuff hi. Tree. And die. Quick newid. Oh my god. Dim rewi ydi thing deck di. Yeah, fi'n gwybod. Mae rhaid I fi ail drefnu rhywsut. So copy doublig. Uh-oh. Dylen ni wedi meddwl am hwn yn well. Gwanhad. Beth hwnna'n neud gwahaniaeth? Dwi ddim yn neud unrhyw gwahaniaeth. Bydd rhaid I fi wneud hwnna I greu le am y boops. A wneud hwnna. A hwnna. A hwnna.
Okay, yoink. Oh, beth yw'r finale? Tree. Damn. Un munud. 15. Fi'n credu yn gwell i fi wneud hwn. 20. No way. Fi di wneud e. 20. Hwna'n wneud 20. Bydd ffynnu os byddwn ni wedi cam cyfri fanna. Yes! Hyd yn oed oedd un nôl am drolliad, yes! So basically mae fel Wheel of Fortune thing, bod chi'n cael ennill eich dymudiadau eich calon. Ond mae'n fixed. So mae rhaid i chi kind of wneud loads o penodau. Oh my god, fi di wneud e! So dim ond 2 ar ôl ar final. So fi'n mynd i gadael e fyna nawr am heddiw. A o'n i wir yn credu byddwn ni'n neud e, ond nes i ddim, ond oedd e'n good attempt, so na i gadael e fyna. Okay, nos da pawb, diolch am Emrys a Owain am yn y chat, a Kieran, Esports Rees, diolch am cael sgwrs a bod yn cwmni. Ys i'n lucky charm heddiw, definitely. Rwy'n trio. Yeah, diolch boi. Mae'r 3D printer na'n swnio'n awesome. Na i gael ti gwybod os fi'n ffeindio a thing am y bow and arrow thing. Falle na i tynnu bach o lluniau o fideos bach a rhoi ar Discord os unrhyw un ar diddordeb gweld rhywun yn neud y bwas saith gyda un go iawn. So cool. So Nadolig llawen pawb, gweld chi yn y flwyddyn newydd, probably nawr. Ni bron yn ei mor agos i'r diwedd, dim ond y bloody grach yma. Actual Lady Boneddigas look. So okay. Nos da pawb, gweld chi yn y flwyddyn newydd. Nadolig llawen pawb. Ta-ra. Nadolig llawen. Hwyl. Hwyl.